Ilitum non apor corona pusitame kapasi-i ahut, pasi-i piklo, ingho vi jang-et jang-etlo, mate ingho arlo amek kedo, bap kecho long atum mate, pasi-i khok, TB bimar kedo atum aphan. Laso aphan thar athe pen akaprek kaprek son pho son throk sose nelitum pangrum pon si dak, nelitum dak selam pon iklo KKCA pen. Ajovang nelitum arnivang habit thesere thekumbong keho kiphik pangrum si nelitum kolosi keme kaheno ma. Nai dhon pakla ikpo. Pen la nangtum kadokave chini ho labang ke. Lake luru pulo, luru abang ke dak peran chome-o lake, joka chini lasi. Do-o lake. Tera ter ulang sitame jo dawai pusi, lake ter sitame thangthelo lake dawai. To tangte o ta keme aphan lo. Oh. To dalo. Habe harang pedang. Nangtum chini lake. Habe harang pi athe. Thebo. Nang thebo ke dak arlo. Lason api do do, arlo api do. Jo api do, sitame laso api tame. Oh, keluar. To dalo. Dak. Ahe, dawai hon pina. Laso arvo ke angjok ke. Thorpi seta laso arvo ta epok so aphan me. Nangtum chini. Ngala ke han thar thelo. KKCA along vang de chini apor ajo. Lapu me lo kardom. Neli kachinghon, Karbi arat do-an, lapen kadokave do-an sumsi akhei an. Pini Karbi Kurusar Chingrum Amei along nelitum penang an pran amunsin pen keso langponlo, lasi nangtum kadokave chinilo lahai ke. Kosonsi monit aphan keso kapameji ma? Kopipi akeso si monit a-ok along do ma? Nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen lason, tokra athe lake nangtum chini, nelitum ke, tokterak kadokave aphan si chocho, sitame non pini ladak Okya Tehang lahai, penang an do, habit aphan lahai, nopak van arvo, lapen lahai rikang chingthun, lapen, lake, thebo pusi pulo, thebo, lapen lahai abang ke, thengmu ahu, lapen chalwan, lapen son do-olo, lake nangtum chini, prampri. Laso abang, prampri abang ke nangtum kadokave ta habit haram dam pulo tangte, laso arlo ason abang la abo lo, laso abo, abo ra chome lake, lake prampri pulo, non kemen apor lo, la prampri athe, hithi kulat along ta longlong, seta thorpik ajok, pinung penang theklongle ilitum hithi kulat along. Si alangli, kehai, Teron asangho, alangli, ilitum aphan dak pran amunsin pu lahai, alangli phan than un pen alangli sitame apor chipi chipaduk pen chipalak pen pini dak KKCA along, pu lam jai abang dolo, lam jai abang pen theklong laso lang abang pini nelitum kadokave ta alangliphan chorolo. Ya alangli, dak nelitum aphan, pran amunsin nangkethon thek apot chorolo. Si, nelitum KKCA pen kevangbom, kevang ilang arni sitame, nelitum pen chisi chedam ponbompo kosonsi monit aphan, ok apran kepamesenji ma. Non pirthe adang pi ahut coronavirus pu ahut sitame nelitum pen, un-an lahai ahut pen sitame koson pensi, kepasi khek khok, khok-it, kaike, ning ingthin phor su-ep sukling kedo arlong tangho pipine pirthe keso dopik lahai ahut pen kosonsi itum la, habit haram, kijir ahan, sining angkor, longle angkor pen kepame thekji ma aphan si itum chisi ponlo. Lasi laso abo sitame chome, dak bangso abo abang ke chu-o, lake dok-o ho. Non neli nanglitum athengno cho-ikpo, lake dok-o lake. To tha. Abo ke dok-o. Abo ke dok-o. Ba dok-pi. Dok-o lake. Nang thana pitha. Dok. Dok-o ma. Ekdom la. Prampri athe lo lake la lo abo ba. Dok. Ya. Nangtum cholonglo tahai. Lake nangtum taja taja lo. Lake chun-e dei ho, jok ta don atum. Lake dun-e. Tumsa. Epok apavi. Epok so pen nelong dunlo. Lapen jasemet pen high pressure along sitame dun laso dawai abang ke. Non abo chumi jo. Thana rak ti jabe. Nangtum ha, nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei ahin ta. Lake nangtum chinilo lake. Tamtuli. Tamtuli ke thoro. Ake men lo. Sitame. Chumi jo. Lake dok abang lake ha. Chumi ha. High pressure, low pressure kadokave kepame aphan pusi nelitum dak mathalo. Kaprek kaprek parong munsin dak do, lake nangtum chini tahai lo ho. Lake hanthar. Hanthar athe. Pirthe adet along klang thela. Ilitum adet along chola. Laso hanthar athe kopi ansi kamang ma. Kopi asai jongsi dam ma. Nelitum ke kesi in pen nangthan pachi ponbompo. Lasi labang ke nangtum chinilo kangni thun. Lasi kopi aphansi kamang ma nelitum than pachi ponpo, lapu-ansi pini itum aphan paklang po, kardom. Kardom.